Ajawui khamataiya paobing. Ukhrulwui MLA Alfred Kanngam Arthur li Khamasom Public Council na maringkaphā phongshok haira. Kala Khamasom awunga AS Ungmareona tharmi haira. Finance Minister Nirmala Sitharaman na aya Union Budget chithei haira. NPF na shortlist kasāli maringkaphābing kaikhana protest sāhaira. Leikhayā ngathor, The Tangkhul Express wui pao Ringphawon Zimikna pāmida lei. Ajawui pao maisā eina nganāngarumsa. Ukhrulwui MLA Alfred Kanngam Arthur li Khamasom Public Council na maringkaphā phongshok haira. Council china kapi kashokli kahāng, Khamasomli class 6 to 10 khalei Government High School chi residential school sāmira da 2018 kum ngaphei kachāng Khamasom Khayangkho Community Hall li yarui kazipli MLA Alfred na rāhāngsanga chiya. Chithāda sāda ayarli tamda khalei naoshinaobingli houng haolu, kala ayarli vātamra da khaleibingla mavāngasakla ramli tamngasak haolu chihaoda ava avābingna ayarli tamngasak kasā naoshinaobingli houngla ayarli vātamkida leikasābingla pamngasak haowa da Khamasom Public Council na hānga. Kha arui rāshungda Khamasom Government High School chili khikha mayangsangmimada naoshinaobingwui katam kashi shaishi ngasak haira da Council china hānga. Chiwui vang eina MLA Alfred li Khamasom ramnaobingna maringphāmana kachi hi Public Council chiwui Chairman na phongshoka. Pao hi kashok eina Khamasomwui Headman na tharkhami mishoka. Headman china kahāng 2018 kum rāshungda Khamasom Government High School chili ojā akha khanimang leikasāna. 2018 wui ngaphei kachāngli MLA Alfred na aramli rālaga Khamasom High School wui ojā makhalei theikhuilaga sorkarwui shong eina hotnalaga machiho khamiwui vang 2019 kum Khamasom High School wui vang Tangkhulnao mathālāk eina tamkhui shikhui kahai ojā phangā recruit sāmiya chiya. Social Science, Mathematics, Biochemistry, Arts wui da ojā phangā khuisang khamiwui vang chibingwui amingla Headman china phongshokmiya. Kala 2020 kum ojā shini recruit sāmiluishitda chishutme shiniwui amingla Headman china tharkhami chili hāngsanga. Ukhrul MLA Alfred Kanngam Arthur na Khamasomli awui kashap kala concern yangsangmiya kachi hi hāngda Khamasomwui awunga akha sāda ningshilāk haira da Khamasomwui awunga china tharkhami chili kapishoka. Finance Minister Nirmala Sitharaman na aya Union Budget chithei haira. Sitharaman na press conference li kahāng Covid mimao atamli yaruina kachot kachāng samphang kahai chi phaningmida tax man mamataikāmara da tāhaira chiya. Ajawui budget hina mi saikora matailāk eina kachamabing kala backward sections bingwui vang kaphā ngasāra da Prime Minister Narendra Modi na hānga. Ajawui budget hi mirin ngarungmei khavaiwui vang ngasāra da hānga. Investment, infrastructure, hakkasang hikathā hi matailāk, mataikā ngasakra da Prime Minister na hānga. Sitharaman na kahāng, rākhara zingkum hili India na 9.27% growth samphangmarāwa chiya. Reikasangwui pakramati development, inclusive development, productivity enhancement, energy transition kala climate action hili rinda budget hina India wui zingkum 75 eina haophokda zingkum 100wui economic blueprint ngasāra da Sitharaman na hānga. Budget chiwui khot khayangli 2022 to 23 li Central Sorkarwui effective capital expenditure hi lupā 68 lakhs crore kāda lei. China GDP wui 4.1% shikhara da hānga. Sorkarna digital currency shongla yangsangda digital rupee, blockchain technology shichinlaga RBI na 2022 to 23 hi mishok phokhaora da Sitharaman na hānga. Digital currency zatkhana hina economy mathāsang ngasakra da Finance Minister china hānga. Virtual digital asset transfer kasāwui income tax rate 30% eina zatra chiya. Achahon BJP candidate list kashokli maringkaphā phongshokda ticket masamkaphang intending candidate bingwui kakatomnaobing kaikhana protest kasā rot khamarat shokda ithumna shāhaira. Ticket masamkaphang kaikha BJP wui eina party kateili vāzang kahaila shokhaira. Chithāda Naga People's Front na candidate shortlist kasāli maringkaphābing kaikhanala protest sāhaira. Athumna protest kasā chili NPF party philan thotda chitheiya. Hi Tengnoupal District li kashokna. NPF na shortlist kasā mibing ngachaili NPF li rāzangda masāngrang kaji former Congress party kathāna khani zangda chiwui maringkaphāla kazang chitheiya. Former Minister kala Advisor NPF President Murung Mokunga la Tengnoupal wui eina NPF ticket pokasāna. Ali ticket mamila rāzang katharnaoli ticket miya da Mokunga wui kakatomnaobingna protest kasāna chiya. Tengnoupal constituency wui NPF candidate yaruiwui khamayā masamkaphangali sāngasak haira da protest kasānaobing china phongshoka. D Korungthang Maringna Congress li zanglaga NPF li rāzangra da khalei atamli Korungthang li NPF na ticket mihaiakha NPF Tengnoupal unit na mass resignation sāhaora kaji hi achakum khayon kachāng hāngmathing hai kasāna paola samphanga. Election phase kharewui nomination file kasā haophok haira. Assembly constituencies 38, Imphal East, Imphal West, Bishnupur, Churachandpur kala Kangpokpi district phangā hi election phase khareli zangda nomination file kasā achiwui tarik 8 eina tangra chiya. Tarik 9 thang nomination papers mayar yanglaga own candidature withdraw sākhavai achiwui tarik 11 eina tangda atam mihaira. Phase kharewui poll achiwui tarik 27 thang sāki kachina. Covid mimaowui vang phaningda Suvidha portal eina online nomination sākhavai Election Commission na ngarān mihaira. Intending candidate na application chi online li misanglaga chiwui print sākashok chi returning officer li misangpaiya chiya. Candidate na deposit security lupāla online mode eina misangpaiya. Maningakha returning officer li cash einala mikapaina. Shim shimli campaign zatkhavai permission kakhuila online mode eina povāpaiya. National People's Party wui candidate list kakhane shokhaira. 7 Andro AC li Lourembam Sanjoy Singh, 16 Sekmai AC li Ayangbam Oken, 19 Patsoi AC li RK Rameshwar Singh, 21 Naoriya Pakhanglakpa AC li S Subhash Chandra Singh, 29 Kumbi AC li N Manji Singh, 32 Wangkhem AC li KH Jiban Singh, 51 Saitu AC li K Lhovum, 52 Tamei AC li Z Kikhonbu Newmai, 53 Tamenglong li Chunghemlung Phanmei alias Ahem, 56 Thanlon li Khanthang Tonsing, 57 Henglep li Nemingthan Haokip, 59 Saikot li Khaipao Haokip, 60 Sangkhat li Khaibia Clan, hibing hili NPP ticket mira jihaira. NPP wui candidate list kakathumala aja maningakha khanao thama shokmangra da leidalei. Janata Dal United wui candidate list la shokmihaira. JDU na Assembly Constituency 29 wui candidate aming shokmiya. Achahon BJP ticket masamphangmada shokkahaila, shokkahaiya Th Arun Kumar Singh la 15 Wangkhai li contest sākhavai JDU ticket samphanghaira. Singjamei Assembly Constituency wui Nganbam Robert la BJP wui eina JDU vāzangda ticket samphanghaira. Uripok Assembly Constituency wui JDU ticket la achahon thang BJP eina shokkahaiya Kh Suraj li mihaira. Yaiskul Assembly wui ticket kop sākasāva Th Brinda na samphanga. BJP wui candidate list li makapen maringkaphāwui vang Saikul li mass resignation sāhaira. 46 Saikul Assembly Constituency li BJP ticket khami chi fair masāmana da chiwui intending candidate Kimneo Hangshing zangda mi 21 BJP primary membership eina resign sāhaira. Army Staff wui Vice Chief ngapham Lieutenant General Manoj Pande na khuihaira. Vice Chief chi Lieutenant General C.P. Mohanty na sākasāna, kala ana zingkum 40 kāda Indian Army li otram ngatharālaga achahon tarik 31 thang retire sākahaina. Army Staff wui Vice Chief sākahaiya Lieutenant General Manoj Pande la military career zatda zingkum 39 kāhaira chiya. Lotluida ajawui khamataiya paobing. Ukhrulwui MLA Alfred Kanngam Arthur li Khamasom Public Council na maringkaphā phongshok haira. Kala Khamasom awunga A.S. Ungmareo na tharmihaira. Finance Minister Nirmala Sitharaman na aya Union Budget chitheihaira. NPF na shortlist kasāli maringkaphābing kaikhana protest sāhaira. Ajawui pao hi eina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.